Hey, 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 my people. Wahala don jam wahala o, my people. As Izzy Gold, una know this our actress na Izzy Gold, wey dem dey call Izzy Gold. Na she don come out to come let us know say she no dey loose as Judy Austin be o, my people. Make una come see matter. Una know say yesterday na so Yul Edochie come post, come talk say na she help Izzy Gold when she come dey popular, when people come take know am. My people, we no know wetin Yul Edochie come dey take glory for. As online in-law talk am say, what is the need for this? We no know, because Yul just come out now come dey let us dey know say na him shoot one movie for am during that lock time period, that lockdown period. Na him take call am, come tell am say, you dey try o, you dey act well well, you get skill for acting, but you need better director, which na him. If he enter, the fame go change, your moving, this thing, skill go change and everything. He say that one come laugh put, that one come, you know, say, ah, wetin be the difference? No be movie be movie. Before him come enter, things come change, my people. Now this one na come make online in-law dey talk say Yul just dey chase clout because he no get anything to talk for mouth. My people, if you see the page, I drop am there, make una see am. The write up no be small. He write all his history there, my people. But online in-law dey talk say, oga, you no get word for mouth because this one no dey necessary. You don dey showcase this one, and na so you fit dey showcase Judy Austin that time. We feel say you dey help am as a director. We feel say as that one come out that day, come talk say na you model am to become the actress wey she be, when she be like Mercy Johnson today. My people, we dey think say that time na so e reach. We no know na thing when belle come come out for inside, you come go pay bride price. Na the result be that one. Na this one come dey make online in-law dey talk say, hey, na Izzy Gold again. Wetin you dey find for baby mama hand? Na women wey dem say don first born, na dem say make you carry. The thing wey you do, na women wey don first born, na dem do am for you for. Hey, dem say, oga, why be say na baby mama na you dey carry? When you interview that Izzy Gold that day, she talk say she get fiancé or she get person wey im born those two children for. Say their two still dey, dem no dey quarrel, but dem never marry. So oga, wetin you dey chook head dey go? Online in-law don dey smile say this yo yo yo, e be like say na women wey don first born na dem take do am something. Una know say Queen May no dey the picture again now. Queen May don comot, e don give am license say make e dey go. Na him know where e wan chook that thing wey dey between leg. E chook am for hole, e chook am for anything, na him sabi. If na all the single, this thing wey dey Nollywood plus the married one, na him wan come carry, na him know that time, e no concern am again. My people, make una see matter. Yo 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 no get shame for eye o. Na this one make online in-law blast am say, wetin you come dey take glory for Izzy Gold matter now? Wetin come resolve this one now? E never win AMVCA, e no win any, this thing award now. Dem no carry am go anything now. The movie wey you say you act now, dem no hear now say, ah, the movie wey you direct for her now, say na so this one happen. So oga, wetin be the need of you doing this thing? My people, make una see matter. Online in-law dey vex, so dem come let am know say na Izzy Gold be the next person now wey you wan come go out with. Oga, wetin be your own? This one now wey you don dey post am now, this one now wey you don dey praise am now, wetin dey go on, my people? Trust online in-law na dey give am woto woto, my people. Although Izzy Gold on the other side, una know say e talk say e no be easy lady like that, but una know say all those Nollywood people, we no dey trust them again because of wetin we dey see, because dem dey like person husband to carry. But although una see the Judy Austin, na person hand e for first still carry am. So if Izzy Gold still carry am for im hand, e no still bad. But that one tell us say im get man for im life. So I no believe say she go be like that one, because that one don tell am say make nobody take im glory wey God put, make nobody take God glory for im life. You understand? So na God dey help am dey go, no be man, no be woman. So my people, I no know wetin Yul now come dey take glory for now, and now e dey come dey post Izzy Gold. I no know, that one no be dey do party, be no dey do anything. My people, make una see matter o. Na im make online, if you go in comment section, you go see as online in-law give am woto woto. Tell am say, oga, you just dey chase clout. You no know wetin you wan talk again. Go and meet Judy Austin, because you don dey frustrated now. Even the Judy Austin, na still the same thing. Make the abomination wey una two commit, make e dey follow una dey go. Judy Austin now, you fit go carry am for man house. This one now no fit dey man house. Na single mother she be. Although say the who e dey born am for dey, dem no put money for head. Judy, for where you for fit go carry woman wey dey husband house, na you no fit carry Izzy Gold. My people, una dey see the matter. Na that one people tell am say, as you don first carry Judy Austin, Easy Gold go dey easy for you to carry. My people, make una see matter. This one, I don't know where we wan carry am enter o. This Yul Edochie, e don become the one wey everybody take dey drag for ground now. My people, this matter, I don't know where Yo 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 go hide the face for this matter o. They don tell am say you don use your hand scatter your family finish. So wetin they come dey expect for? If na Easy Gold you wan still carry, get carry am. Although we hear say that one say e no dey loose as Judy Austin, e no fit accept that kind of marriage. My people, we no know now when we dey look them, na so they go talk say they no fit. But she let us know say nothing like that. Say apart from work, work is work. Na only work and work. They be colleagues. Na that one be enough. Say fine, say Yul Edochie na good director, but nothing more than that. So e no be loose person. E no be person wey dey scatter person home. E no be home breaker like Judy Austin. E dey straightforward. The fact say e never marry be say na because of e career na e never marry. E no wan hurt any man. E no wan make e husband dey house. E come dey suspicious of one thing. Na e cause am. E say no be that one o. E no dey need person husband. E get e own man for house. My people, una dey hear the matter. Na wetin Easy Gold na make am let Yul Edochie know. But the matter be say one online in-law dey drag say wetin come make this Yul post that post, na nobody know. Because e no see endorsement, na maybe e no see anything post. Na e come say na Easy Gold e wan post. My people, na be the matter. Before we go continue this matter, make I first greet my correct correct people wey dey the house o. How una dey? Na greet una according to una time o. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where you dey watch me for. Abeg, if this one na your first time when you dey come across my channel, or you don dey watch me for long, you never subscribe, abeg make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una. I no take una love for granted. Una Baba God go bless una for me. My people, na be the matter wey e dey o. As Yo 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 na online in-law don give am woto woto wey im take drag Lizzy Gold come out. They don tell am say na Lizzy Gold be the third wife now, because anything is possible. Mo minus our Queen May no dey, na im come be your second wife now, because Queen May don comot. That one don let us know say im don comot patapata, say im no fit dey inside this kind mess, im no fit dey inside toxic marriage. My people, which woman go fit accept that one? That woman, for everything wey she don do for 18 years, woman wey stand by you, you fit disappoint am like that? Who you no go fit disappoint? Na Judy Austin wey you go carry come out for your husband house, na you no fit disappoint. My people, make una see matter. Judy Austin wey too bride price dey head, na you no go fit leave tomorrow. And this one dey make online in-law say make dem dey watch, dem go see where im and Judy Austin go reach, because Queen May need rest. E need to face im life and the life of the children. E need to just move on in life, because Yo, e no know wetin e want. Yo na just person wey just dey chase clout. E be like say all this thing, e be like say im dey direct movie, im dey enjoy wetin dey happen. E no dey feel the pain wey Queen May dey pass or the children. My people, una dey see the matter. Na this one na make me say make I carry am come give una, my people. As online people, if una go Instagram, if verify Instagram, una go see as the online in-law take give am woto woto. Tell am say, comot hand o, na this one again. We dey here dey watch o, we go soon hear, because you no dey use your eye dey see. You no dey use eye dey see single mother now. Na that one dem just take come take do you something na, my people. My people, una know the tradition for here na. Make una help me share this video to una village people, to una community. Make una tell them wetin dey sup o. My people, na be just be the matter wey dey o. Now say make I run gbidi gbidi, make I come tell una wetin dey say. Na Easy Gold, they say una brother don dey put eye again o. This one wey don dey post am now, we no know wetin go happen o, because that one don let am know say na just work na two of them be, just colleagues, nothing more than that. Say nothing fit happen, say e no dey loose like Judy Austin. Una know say Judy Austin na loose woman na, because if no be loose woman, e no go allow man come carry am comot for im husband house. No matter anything, my people, e go first suppose first divorce that im husband before e come allow another man come carry am. My people, una see the matter. Lizzy Gold still give am from there. So my people, na be the matter o. Na say make I run come give una. My people, make una no forget to share this video, like, make una drop una opinion. Una know say everybody dey entitled to his opinion. My people, I go see una for my next video. Make una stay safe o. Na bye bye o.